Amahoro y'Imana abane namwe, bakunzi b'ibiganiro byacu, bakunzi ba B-Info Plus, bakunzi ba B-Info, abakunzi ba Kodi Empire, mwebwe mwese mudukurikirana muri ahagiye atandukanye. Reka tongere tubaramutse, tubahe n'ikaze muri kino kiganiro cacu cy'uno munsi. Nk'uko mwamaze kubibona, muri studio ntabwo hari umwe, hari abantu babiri. Nk'uko umwe mubibona imbere ya kamera zanyu, munyakira amasanamu zanyu, mwamaze kubona neza yuko ari umusesanguzi tugiye kuyagana cyane cyane ku makuru yazinduye kuri uno munsi. Mvuze amakuru yazinduye kuri uno munsi, muze mwumva yuko ari actualité tugira tubahereze y'umutekano muke ukomeza kurangwa ku butaka bw'igihugu ca Congo. Ndabasabe tubane muri kano kanya gato cyane, hama tubabwire ibyazinduye ndetse nuko naho bigeze kano kanya tuvugana. Ariko imbere ya byose, mu nkundire manzi ndamutse umusesanguzi, ndamuhe n'ikaze muri kino kiganiro cy'akanya gato tugiye kubana. Mbona umusesanguzi, ndaguhaye ikaze. Merci beaucoup, Cody the Black. Wakoze kumpa ikaze. Kandi ndakuramutsa, amahoro y'Imana ko yokomeza kubana nawe. Merci beaucoup. Nje ndamutsa abakozi ba BM4, BM4 Plus, Cody Empire. Eka namwe ndabipfurize ko amahoro y'Imana yobomako. Nuko nta guca hirya nk'umujyi w'igisahira, reka tugi nta guca hirya, reka tugire nk'umujyi w'igisahira. Amusesanguzi, hari amakuru twakiriye ku munsi w'ejo y'integeko canke y'ivyari vyateguye yuko bigomba kubera mu gisagara ca Goma, bwana musesanguzi. Ndetse nuko tutashoboye kuronka umwanya ukwiye kugira ngo tubivugeko, hari havuze yuko hagomba kuba inama yateguwe na M23 mu gisagara ca Goma, ariko tuza kubona itangazo rya Wazalendo ishishikariza abantu kuguma mu mihana Mu mazu. kugira ngo ntibitabe iyo nama, kubera ko ngo uzoramuka yitavye ikizomubako ntagire ikintu na kimwe azobaza. Ariko ndazi wamaze gutoza ayo makuru, turashaka kumenya eske iyo nama yabaye mu gisagara ca Goma, vyazinduye gute, bimeze gute muri rusange, kugira ngo abadukurikirana bamenye actualité y'ibiko biraba muri rusange. Ya, merci beaucoup, Cody, kongera kuntiza umwanya. Mu by'ukuri turiko turabona ibintu bidasanzwe biriko birabera ku bakongomani, biteye n'ubwoba pe. Ubundi babwirwa ko ari inama bazojamwo, mugabo ntabwo yari inama. Ngira ngo mwese mwarumva ubutumwa abakongomani baguma bacishikanisha kumwangurukana bumenyi, aho bamwe bavuga bati baduhamagariye kuzokwitaba inama, mugabo iyo nama ntituzi ibizoyivugirwamo. Ntituzi ibyo tugiye kuyagamo nabo. Ya, ntituzi ama point à l'ordre du jour. Ariko je naca nibaza yuko kubera bari basimbiye bukuru mu gihugu cy'u Rwanda, donc baba babazana icegeranyo c'ivyo bari baganiriye. I don't know. Ubivuze neza, Cody the Black. Mugabo mbere yuko tuza gusobanura ivyavyo, reka tubwire abantu bamenye ibyo ari byo. Cane Mu gose. busanzwe hazindutse hariko haraba umukwabu. Muri Goma. Si Goma gusa, Goma, Bukavu, wanashaka no mu Rwanda hano za Gisenyi na Rubavu, imodoka zari zuzuye ziriko zirapakira abenegihugu b'abanyarwanda, babazana kuja kugira manifestation hajya ku cicaro ca MONUSCO, kugira ngo basabe ibihano byafatiwe Corneille Nanga na Joseph Kabila bifutwe, bihanagurwe. Aka karo sinzi kukumva. Uvuze yuko Ni ukuvuga bagomba kwereka amakungu yuko ari abenegihugu b'abakongomani bariko basaba ko ibihano byafatiwe Corneille Nanga na Joseph Kabila yuko byofutwa. Mugabo urumva bariko babafata ku nguvu, bariko babatwara par force, banazanye n'abanyarwanda kugira ngo baze ku cicaro berekane ko ari abakongomani benshi banse ijya ngingo bijya bihano bariko baravyamira. Na mercenaire muri manifestation. Ico byumva. Abakutsa. Baza ba mercenaire. So mugabo rero, Cody, c'est vrai, kuba M23 iriko irakora bino bintu, ubundi barabona ko bijya bihano bifise ingaruka mbi cyane, bifise ikintu kinini bibicira mu rugamba bariko baragwana. Nubwo igihe bijya bihano bifatwa, abantu bamwe n'abandi bakoma induru, bavuga bati ni uguhuma amaso amakungu, bijya bihano ntaco bigiye gufasha. Guhindura ikintu na Mugabo kimwe. bene kubifatirwa bamaze kubona yuko bikakaye, bamaze kubona yuko hari ico biriko birabononera. Ni bimwe twavuga rero, urugendo. rwatwaye Sultani Makenga hamwe na Sematama i Kigali, ibyabazindukanyeyo bimwe muri byo biriko biratangura kuja ahabona. Ahabona. Biriko bitangura kwiserura. Uti kubera iki? Mu bisanzwe mu byo banashaka banarabiye hamwe, barabonye yuko ntibikunda ko bobandanya urugamba bagifise abarongozi bari mu bihano, bahanywe. Ntibikunda kuko ibihano bajya abarongozi bahanywe bigira impact ku mihari yabo basanzwe baserukira, bigira ingaruka cyangwa inkoresha imvugo, bigira inzitizi n'intambamyi ku mihari yabo, bigaca byafekita no ku bagwanyi bato. Rero baraharuye, bararaba guhindura indongozi bukwi na bukwi byotera icuka muri ijya mihari yabo, ivyotuma abatakaza abasirikare bamwe n'abandi, canke wanashaka n'aba barongozi bahanywe bakaba boca barema ibindi bice muri rya mihari kuko batumva biteguriye gukurwa ku butegetsi, batumva biteguriye guseda uburongozi bw'irya mihari. Bica bituma bavuga bati: "Rero reka dufate iyindi plan, dukoreshe abenegihugu, abe ari bo dushira imbere, tugende base n'abagira babyite manifestation yo kwiyamiriza ibihano byafatiwe Joseph Kabila ndetse na Corneille Nanga." Nanga. Amakuru mfise nuko wanashaka magingo aya Corneille Nanga na Joseph Kabila bari muri Goma nabo magingo Nibo bari mu aya. gisagara. Bavuga ko bari mu gisagara bagiye ca Goma. bifatikanya n'abandi. Ntawamenya nimba bagiye kwifatanya n'abandi canke nimba bagiye guplanifiya neza, kuraba ko ibikorwa biriko biragenda biriko neza. Biragenda neza. Mugabo twumve ko mu by'ukuri Afurika irahanzwe. Kodi ibi bintu nubwo tubivuga abantu bakabifata minenegwe, Afurika irahanzwe. Afurika wumve ngo ku bw'akagwi ka FPR Inkotanyi kayoboye u Rwanda, kakururiye Afurika yose nka kwa kundi shetani yakororerwa mu isi. Bakavuga ko isi imanukiwe n'umugwanizi. Umugwanizi mubi. Urumva kwa kundi bavuga ko isi igushije ishano, ibonye ibara. Afurika yaragushije ishano, Afurika yarabonye ibara kuva aho akagwi ka FPR Inkotanyi kagire ku butegetsi mu Rwanda. N'abakozi ba shetani mu buryo bugaragara, mu buryo buri direct, bakora ibikorwa by'iterabwoba mu buryo buri direct. Nta nubwo bacikinga gahumbezi, umuntu baramwica ku murango izuba riva, kandi hakabura icamira, hakabura uwamama. Kabura gitabara. Hakabura gitabara, hakaburamwo abasukamwo mabisi. Raba rero muri izi ntambara ziri muri Kongo, izi ntambara bazikururiyemwo ibihugu byose nka byose byo muri Afurika, babikwegeye muri izi ntambara zo muri Kongo. Kandi uraba n'iforo bafise, ntibarota bahesha, ntibarota bahagarika. Barondeye inzitwazo zibatuma batoteza Abakongomani, barondeye inzitwazo zibatuma wanashaka banarondera abaza kubafasha guhonyora ku gakanu Abakongomani. Niyo mpamvu rero ndiko ndavuga nti mw'abantu mwe, tudahagurutse ngo turwanye aya madayimoni yaduteye, tuzoza kwibuka kwifuka bwakeye. Sogo niwe yavuze ngo dukora dusenga, dusenga dukora. Abantu ijya speech ya Sogo ntabwo bayitahura. Wowe wibaza ko warasa amadayimoni yo hakurya y'Akanyaru ukayamara udasenga? Bigenze gute? Yakubitisha amasengesho. Bisaba ko yakubitisha amasengesho n'amasasu. Tuje ngo tubarase gusa. Ni nta réussite yoha. Oya kabisa. Ariko bwana musesanguzi, iyo uriko uravuga yuko ari ibihano canke ibijanye n'abategetsi ba M23 canke abashefu muri aba terroriste bagiye barafatirwa ibihano, ari naho mpamvu ubona yuko bariko barashiramo inguvu nyinshi kugira ngo haze abenegihugu, vyerekane ko aribo bariko Bariko baravyama. Ya. Urashobora kutwibutsa ivyo bihano ku bantu batabizi, ibihano nyamukuru vyoba biriko biratuma abenegihugu canke M23 ishishikariza abantu kuja mu mabarabara, nico nyamukuru tworabira hamwe uyu muhari w'inyeshamba z'u Rwanda wowe uriko urahomba mu gihe bano bategetsi bari mu bihano? Bon, merci Kodi. Ubwa mbere, ikintu abantu botahura ni giki? Igihe Joseph Kabila yari perezida wa Congo, uyu Corneille Nanga niwe yatwara CENI. Ni CENI. Mu gutegura mu amatora. Gutegura amatora muri Congo, sivyo? Wumve ko rero kugira ngo Kabila abe yotsinda amatora mu nzira ariyo yose, yategerezwa kuba afise 100% umukuru mu gutegura amatora, CENI. Kuko d'abord yari asanzwe azi neza ko Abakongomani batamukunda kandi batanamushaka, kuko benshi bari bamaze kumenya ko uyu Kabila atari Umukongomani, ari Umunyarwanda. Ari Umunyarwanda. Bari babizi. Ibyaciye bimutuma rero kurondera Abakongomani b'ibigwarudubi asomesha, akababoreresha ubutunzi, kuko akabaha ubutunzi bakaboregwa ku buryo atawundi muntu bashobora kuba boririmba atariwe. Atari Kabila. Muri abo bantu Corneille Nanga yarabayemo. Corneille Nanga ari mu bagwizatunga ruhegwa Kongo yari ifise. Wanashaka no mu byatumye Corneille Nanga aduza ishavu n'umujinya, bikamukwegera urwanko rwo kwanka Perezida Antoine Felix Tshisekedi, nuko ibirombe Kabila yari yaramukebeye kugira ngo aze arihereza, kugira ngo nkoreshe terme yo kwisumamwo, zarakuramo ubufu bw'umwana. Ubufu bw'abana. Tshisekedi yabikubisemo ubuhiri, avuga ko byose bigomba kuja mu maboko ya leta. Rero ni kwa kundi abantu batanyurwa. Mu by'ukuri, mu bagwizatunga babaho muri Afurika, Joseph Kabila yararimo. Yari arimo kabisa. Mu bantu bafise ubutunzi, Kabila arimwo. Kandi burya na Nanga ntitwamushira inyuma, na Nanga mu batunzi arimwo. Arimwo. Kuko mu bantu bivye Kongo arimwo. Arimwo. Rero ibihano bafatiwe ni ibihano by'ubutunzi. Imitungo ya Kabila yararondewe ahiri, irafatwa, iraseziswa. Ngira ngo murabyibuka ko na Kagame yagiye muri Tanzania kwambambira Mama Samia Suluhu kugira ngo imitungo Kabila afite muri Tanzania ntayerekane, arabe ingene iyo mitungo bayikamufura, inyegezwa, ntize kumenyekana. Rero bafatiwe ibihano by'ubutunzi kubera ko bakoresha ubutunzi bwabo binafsi Bwite. mu guha ibigwanisho Abakongomani byo kurwanya leta yabo. Ibi rero bamaze kubona ko bino bihano babifatiwe, impinduka zaragaragaye. Kandi barabona ko mu by'ukuri urugamba batorubandanya ngo barutsinde mu gihe Kabila na Nanga bagifatiwe ibihano. Kandi tahura kino kintu, burya très bientôt barabona n'ibindi bihano ahubwo byiyongera ku byo basanganywe. Basanganywe. Niyo mpamvu burya Abakongoma, Kagame n'abacurabwenge biwe bicaye baravuga bati: "Nkamwe tutokoresha abenegihugu kugaragaza ko biyamirije bijya bihano byafatiwe bajya barongozi, burya M23 iraza kuduca mu myanya y'intoki." Urabona ko na Twigwaneho bisa byatangiye kubinjiramo. Sematama yarafatiwe ibihano. Rero ni kugira ngo n'ibindi bigiye gukoroka nk'imvura kumbure barabe ko byoburizwamo basi, ati ko biyamirije ibya mbere, reka tube tubangire gukurura ibindi nk'imvura. Mugabo barahumba n'inka barazirashe, ntaco byatanze. Bakomeje kwica abo mu bwoko bwabo, ntaco byatanze. Aba benegihugu bakwegeye mu ibarabara nibo bibaza ko hari icyo biza gutanga. Noneho byamaze kumenyekana ko babatwaye mu mabarabara ku nguvu, atabyo bashaka, babatwaye ku nguvu. Nagira babatwaye mu nama. Oya, reka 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 reka. Inama yaheze. Twe tuzi ko bagiye mu nama. Hajemo n'Abanyarwanda. Bavuye. Ntituzi rero nimba M23. No mu Rwanda isigaye ihakorera. Aba mercenaires. Ay, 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 ay. Ariko bwana Musesanguzi, twe twari tuzi neza yuko icyatangaje yuko ari inama Ari igomba inama. kubahuza n'abashefu bo muri M23. Bahamagariwe, babatumako, bababwira ko bazoza mu nama ya CODI. Mugabo mu by'ukuri byagaragaye ko ari kugira ngo baze mu myigaragambyo, kwanza n'ubugumutsi biriya, kugira ngo bashire mu bugumutsi, kugira ngo barabe ko botera impuhwe, bogira n'iterabwoba ku miryango mpuzamakungu. Basi baremere Amerika ibihano yafatiye bano barongozi ibikureho. Ntibakure. Ibyo ntibikunda. Ntibikunda kabisa. Nta na bukebuke. N'ibyifuzo, mugabo ibyifuzo by'umuntu ntabwo iminsi yose yama bishikako. Nuko bwana Musesanguzi, abenegihugu baratowe nk'uko bivuze mu mazu, abandi barakuwe mu gihugu cy'u Rwanda, barazanwe muri Goma. Ubu tuvugana muri Goma bimeze gute? Hoba habaye iyo manifestation canke Wazalendo yabiburishijemo nkuko Oya. yabisezeranye? Wazalendo nta na initiative yari ifise yo kubiburizamo. Ahubwo gusa Wazalendo yo kumbure yo ibuza abenegihugu kuva mu mazu, nuko yari izi ko bashobora kuzobatwara mu mabarabara, hama bakabarasa. Nivyo Wazalendo yibaza. Yibaza ati barabajana bake babarasa. Hama babarase kugira ngo bavyagirize Wazalendo. Yariyo mbono ya Wazalendo. So kumbura uko byagenze nuko biriko biragenda, turaza kubiza ko mu bindi biganiro byo hanyuma tubishikirize abadukurikiranye. Ubu nta nkuru yimva. Mugabo tumenyereye Abakongomani muri Goma cyane, iyo babazanye mu migumuko nk'iyi ku nguvu, birangira ahubwo berekanye neza akari ku mutima, birangira berekanye ko badakeneye iyo M23 muri iyo myigaragambyo. Baca bavuga ngo warudie kwawe. Warudiye kwawe. Reka tubirindire, kumbure mu masaha ari imbere twaronka inkuru z'imvaho, turaza kubivugaho. Nuko bwana Musesanguzi, urakoze kudushikanaho ino nkuru yo mu gisagara ca Goma. Kumbure bumvise yuko ari suite y'ivyo zo tubashikiriza, kandi urumva neza yuko uko ibintu bimeze kano kanya zo kubibabwira mu kindi kiganiro. Nkundiye ndagushimira cyane ku kiganiro kigufi cyane udushikirije. Merci sana, Kode. Ceze nongera ashimire cyane mwebwe wese mudukurikirana aho muherereye hose. Nizera yuko Uwiteka Imana akomeza kubakorera ibintu vyiza. Turongera mu bindi biganiro byacu. Bye bye.